121 Б имба бу. А хайыахпыт эрэ бэрэбиэккэлиэхпит эрэ мин ону ылаары буон мунньуһа дьабын. 12 тыһыынчаттан таһаардым буоммун. Основа бар. Имба буолбутун дьэ бэрэбиэккэлиэхпит эрэ. Да хотя имба диигит даҕаны миэхэ мөлтөх буолу. Мин ыстыбыннан да сатаабаппын дии. Мин уосанан средний танкаларынан мөлтөхпүн. Так было всегда. Средний танкаларынан статистар үчүгэй оонньууллар. Эти Евгений Тарахов иһин диэбит курдук дьон. Миэхэ миэхэ ыарахаттардаах оҕус. Поставляйся гынарым элбэх баа. Кардашевская киирээччи дуо стримҥэ? Ханнык Кардашевская? 228. Отар ханна баарый? О! Ха-ха-ха! Бүттэ биир ытыы уонна отпуск. Ытыгынньанабыт билигин эмиэ. Бу киһи ханан ханан баарый? Киһи уже чолоҥноон бүттэ быһыылаах. Ээ, чайка уонна тахкыбаппын айката бэт бэҕэтин чолоҥнооҥҥу бэҕэт оонньоон иин диэтэ быһыылаах. Так, ону биһи маннык ылабыт. Көрүнэр үөрэтиэм билигин уолтарга. Элбэҕи Бакка маннык оонньуохтааххыт. О, дьэ бу ики үчүгэйдик көстүөппүн иниһэнник быһыылаахпыт ыбызы. Ок-ок-ок-ок-ок. На! Ха-ха-ха! Что ты хотел, молодой человек? Чего ты сахаламан турар бут улахан баат. Улахан баки. Тыын имба. Тех да бол, туох да бол. Так, бу манна үчүгэй бааты көрсүөххэ эбит маннык. Бу дьоннор тугу эрэ грязь оҥороору гыналлар. Инна итилэри көрсүөхпүн баҕарабын ата. Встречный огонь! Напалм! Ити? Эпкere куйдааппын бытта. О, тохто, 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 бу диэки хырый. Үстүнчэ күүс. Изи! Меня не пробьешь! Какой-то малявка хочет меня пробить! Я же Зохан! Меня никак не пробить! А, блин, то это... А, баттастим ты, сорямба. Зарямба, барямба. Так, Е3. Мы с тобой должны поговорить по душам. Е3 ханаатын этиэн баҕарар аҕай быһылаах. Зохан миниэхэ проблемалаах кэллим биир. Ону баһаалта кэпсээ эрэ. Ону буоллаҕына маннык гынаҕын Е3. Маннык гынаҕын уонна буоллаҕына тохтор устубу баар эбитэ гынан баран. Э, дьи Е3-бин хайамаҥҥытый? На! Ха-ха-ха! Пока-пока, my friend! Чингачкук! Маны индийстан кэлбитэ. Тузуканы кытта баша оонньууллар, баша сатаан өйдөөбүт. Иди сюда. Маны кынаат, маны кынаат, маны кынаат, уонна уоллааны көрөн эрэ били. Бум! Э, шутка, блин, ну Яга! Почему ты такой плохой человек? М? Так. Так, Суперконь бар, Романтан, бар дебина, бар, бар, бар. Урум Придурок! Евгений Челешкер туох диэбитэй? Алта тыһыынча гыдым диэбитэ. Сэттэ тыһыынча уурун хайдахха туар диэбитэ. Тырымны! Халыҥ оҕустугу диэххин дии, ёбаны. Бум! Пока-пока! Я Яга есть то! Манык танкаларынан зохан оонньоотоҕуна ему противопоказано. Бу маннык танкалар. Вот такие танки для меня. Точно противопоказано диэн буолар. Тоҕо диэтэххинэ мин Кэлиннэр манна уу тохтор, манна күнүхпүт. Йоппа сымааттар. Отой не беддээр гынна. Так, бабаха уоҕа нигин кэннибитте хайбатын нигин тыһынчаҕа сүүскэ ийэ абаны. Бабаха кэлэ алыын это. Так, молодые люди. Оди суперконь тоҕо мия эми арыл диэн кэллин. Баге бар. Ха-ха-ха, дебил. Ну ты дебил, суперконь. Бум! Ха-ха-ха! 8 фрагов, быһаккын бэлэмнээ, Евгений. Пар... Сука. Куотумари ханны куотаҕын, а? Бок, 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 извиняюсь, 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 извиняюсь. Бок, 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 бок. Пиздец. Кто говорил, что я не могу? 7000! Тэпсэн ааҕабын, хэптэ мин просто. Эһи курдук снарядынан не пиш-паш. Снарядынан любой киһи өлөрөр танканнан. Таскалаатык снарядны таталар мехетте тыһынча уруон оҥордум. Не надо так! Надо как Зохан! Топ-контент был, тэпсэн, түннэри көтөн, хриттэргэр силлэн, баттахтарта кыртык соһон, диэн. Ытатан, дэлбэһинэн, үөҕэри түөҕэн. Куораты Парижи биир гына Парижка дьабын даже бу Францияҕа ким билбэт дьоҥҥо. Россия буотах Париж. Парижи бараммын аймыы дьабын. Не булуктаах буоллаа дии. Так. Бу! Придурок! Бум! Соҕотааргын бытым буолу. Кынааргын бытым он киим. Кем өлө алла. Блин, но 8 фрагов хатаабатым. Извиняюсь, Евгений. Бля, 8 фрагов эбит буолла. Бам! Можно было тараном, конечно. Ну, очень плохой бой, потому что 8 фрагов ылбатым дии саха быһаҕын биэриэхтээтилэр. Будьте осторожны со своими челленджами. Зоха может. А Евгений Еремеев это тыһынчан бар уже. Лайки прожимаем, ребята. Надеюсь, я заслужил мастер. Я же вам показал, как надо играть на ПТ. Блин, биир фраг тиийбэтэ. Ёлки-маталки, биир фраг оҥорбутун толла саха быһаҕалыахтаатым Евгенийта. Челленджпын. Биир фраг тиийбэтэ, ёппасма. Евгений Еремеев челленджкин челлендж биэрбитэ сэттэ тыһыынча урон хайдаххына диэбитэ, хаайыахтааххын диэбитэ. Я сразу выполнил. Зохан, Зохан, он жесток. Диэн буолар хитята. Лайки прожимаем.